БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ХӀинца хӀара гуш долу вовшахкхетар, футбол ловзар Веданара кӀоштера долу Тевзан юьртахь ду. ТӀаккха хьеший догӀуна Бачи-Юьртара «Турпалхо» аьлла команда ю. ТӀаккха Тевзан команда Таузен ю. Тевзан бохург ду иза. ТӀаккха хӀинца хьалхара тайм ю хӀара дӀайоьдуш. ТӀаккха баьхкина болу хьеший цӀен футболкаш ерш, кӀай шортикаш ерш бу. ТӀаккха кӀай футболкаш, майканаш ду. Ӏаьржа шортикаш ерш Тевзан команда ю. Тевзан командин игроко буьрканаш туьйхи. ТӀаккха 1-0 йолуш долу цӀечунна хьалха йоьдуш ю. Иштта дӀахьежа, тӀаккха хьовса баьхкина болу, тӀаккха ярташкара, Хотаничара, Тевзанара, МахкатӀера, Хотера, иштта гондахьара. ТӀаккха оха Бачи-Юьртара бу. Цернаш хӀу сехьа бу. Иштта хаза долу самукъане игра дӀадоьдуш ду. Бачи-Юьртара команда чӀогӀа ма яра хьалха. ХӀинца хӀорш вуьту боху. حيد، حيد، كبير.